بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Сийсара вай хила йолуш йолчу урокехь, дарсехь хьахийра вай марха кхабарехь нах 10 декъе бекъалуш хилар. Царах пхи дакъа хьахийра вай, тховса Дала мукъалахь кхин цхьа ши дакъа хьахо хьожур ду вай. Оцу шинний декъан кхетам балахь хьош, мелла. فالقسم السادس, ялхолгӀа дакъа марха кхабарехь нах бекъабаларехь. المسافر, новкъа ваьлла воьдуш верг ву. Вай элира, путник бохуш волчу стаганна Дала елла маьршо ю марха, марха долу заманчохь ца кхабар далахь. Цуьнан более чёткий пояснение яц и юккъузахь луш Ӏелимнаха. المسافر إذا لم يقصد بسفره التحيل على الفطر. Мусафирна мегаш ду марха ца кхаба, нагахь санна марха тӀе ма деъна, марха ца кхаба дера ваха веза со, новкъа ваьлла цхьанхьа ваха, тӀаккха суна тӀера долу аьлла, и хӀилла дан гӀерташ вацахь. Иштаниш хуьлий хаьий шуна? Иштта ца хуьлахьара, хьахор ма бацара жайнахь. فإن قصد ذلك فالفطر عليه حرام. Иштта ойланца и новкъа вала гӀерташ вуй, и марха ца кхабар дуьхьа новкъа вала гӀерташ вуй и бо, и марха ца кхобуш Ӏар хьарам ду цу стагана бо. والصيام واجب عليه حينئذ, оцу хьолахь ваджиб хили цунна, и мусафир вуьлуш волахь даже, хӀиллаца дан гӀерташ и волу дела. Ваджиб хили цунна марха кхабар бо. Новкъа ваьлла воьдуш волчун луш йолу бакъо и ца кхабар цунна хьокъехь яц иза, хӀунда хӀилла дан гӀерташ ву иза. فإذا لم يقصد التحيل فهو مخير بين الصيام والفطر سواء طالت مدة سفره أم قصرت. Амма и хӀилла дан гӀерташ воцуш, марха лаьцна цо, хӀинца новкъа вала везаш ву-кх иза, цхьа хӀума тӀе а хӀоттаделла новкъа вала везаш ву-кх иза. Цуьнан нигат хӀилла дан а дац, я и марха ца кхаба бахьана дан хӀотто гӀерташ вац иза, новкъа вала везий-кх иза бо. Цунна хьокъехь боху, и шена лаахь марха кхаба, шена лаахь даста, ца кхобуш цо новкъа вала йиш йолуш ву иза боху. И некъ беха балахь башхалла яц, и некъ боцу некъ балахь башхалла яц, мусафир хилчахьана. وسواء كان سفره طارئا لغرض أو مستمرا. И марха лаьцначул тӀаьхьа новкъа вала везаш хьал цунна тӀехӀоттаделлехь башхалла яц, я и марха долу заманчохь новкъахь и нисвеллехь башхалла яц, шинний хьолахь шена лаахь марха кхобу цо, шена лаахь досса цо иза. Йо, жима тӀаьхьа хьахор ду вай, цунах лаьцна кхин хьелаш. كسائقي الطائرات, масалан, пилоташ, кеманал тӀехь болу пилоташ бац, церан муха хуьлу хьал? АхӀа, со марха а лаьцна паргӀат новкъара вер ву аьлла ма дац и церан. Я со марха а даьстина вогӀур ву шуна кема хахка ма дац и церан. Церан цхьа график ю, цу графикций ца лаьлла ца болу церан, бохк бу иштта иза. И пилоташ, масалан, кема хохкуш болу пилоташ, وسيارات الأجرة, таксисташ, масалан, لعموم قوله تعالى, сийлахь волуш волчу АллахӀан общий смысл бохуш долчу аятана юкъадогӀуш ду церан иза боху: ومن كان مريضا أو على سفر. И мархий бутт тӀебеана заманчохь новкъа ваьлла нисвелларг мила валахь, я могуш воцуш нисвелларг мила валахь боху, فعدة, и цу шинна боху, АллахӀо магийна ду, من أيام أخر, кхечу деношкахьа и шайн марханаш декха, марха долу заманчохь даста а даьстина. يريد الله بكم اليسر, АллахӀ шуна атта дан лаьаш ву, ولا يريد بكم العسر, АллахӀ шуна хало езаш вац боху Дала. Цу аят буха догӀу дела, мусафирна магийна ду боху иза. وفي الصحيحين عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال, Анас ибн Маликах лаьцна дийцина ду сахьихь долу жайни чохьа: كنا نسافر مع النبي, пайхамарций цхьаьна новкъа довлара тхо, صلى الله عليه وسلم, боху цо Анас ибн Маликс, فلم يعب الصائم على المفطر. Тхуна юкъахь марха дерг хилар, тхо новкъа даьлла доьду заманчохь пайхамарца. Марха ца кхобуш верг хилар. Пайхамарций цхьаьна путешествие арабевлла бу уьш, цхьаьна новкъа бан. Царна юкъахь, сахьабиш юкъахь цхьаверг кхобуш хилар, цхьаверг марха доцуш хилар боху. Пайхамар я цунна, я вукхунна бехк а ца биллар. ХӀунда путникаш уьш болу дела. ولا المفطر على الصائم, я марха доцучо марха долчун, я доцучо долчун ца биллар боху, я пайхамар царна а ца биллар и бехк, صلى الله عليه وسلم. وعن سعيد الخدري رضي الله عنه قال: يرون أن من وجد قوة فصام فإن ذلك حسن. Нагахь санна хьо путник ву, некъ беш воьдуш ву хьо, делахь хьан дегӀахь ницкъ бу, кӀад луш вац хьо. КӀад ца ло, хьажалахь, хало ца хуьлу, я зе ца хуьлу цу новкъа вахарехь и марха кхобучу заманчохь. ТӀаккха цо и марха лацар гӀолехь ду цунна боху. Ши бехкам бу шуна. Хало хуьлуш вац новкъа вахарехь. Зе хуьлуш дац цунна. Путник ву иза. Шена лаахь ца кхаба, кхаба йиш ю, делахь гӀолехь дерг кхабар ду цунна боху. ويرون أن من وجد ضعفا فأفطر فإن ذلك حسن. Нагахь санна хьо путник ву, новкъа ваьлла воьдуш ву хьо, делахь, и марха кхобу заман чохь гӀийла ву-кх хьо, то есть гӀийла бохург ду хьуна хьо, ницкъ боцуш ву-кх хьо. Ницкъ дӀабаьлла хуьлу-кх хьо и марха кхобу заман чохь. То цуьнан хьолахь и дастар гӀолехь ду боху кхобучул а. عن حمزة بن عمرو الأسلمي олуш волчух дийцина хьадис ду, أنه قال: يا رسول الله, хӀай Делан элча, إني صاحب ظهر أعالجه, со сайн верховой животный йолуш ву боху цо. أسافر عليه, цу тӀехь некъ бо ша, то есть ша путник волу заман чохь когаш тӀехь бар ца нисло шен иза, оцу хӀуманна тӀехь хуьлу ша боху. ХӀинца хӀара цо хӀунда дуьйцуш ду? И марха кхаба пурба лур дарий те шен пайхамар, и пурба дезаш дуьйцуш ду цо иза. Ша когаш тӀехь воьдуш хилча, тӀаккха йовхо хилча, кӀадлуш хилча, цо ма кхаба эр дуй хаьа цунна, цундела дӀаволлуш ву и, ша верховой животный ю шен боху тӀе хаьа. ТӀаккха: وإنه ربما صادفني هذا الشهر، يعني رمضان، وأنا أجد القوة وأنا شاب. Со жима стаг ма ву боху цо. ДегӀахь ницкъ а ма бу соьгахь. ТӀехууш хӀума ма ю соьгахь. Говр ялахь, вир ялахь, эмкал ялахь. فأجد بأن الصوم يا رسول الله أهون علي. И марха кхабар суна атта ма хета, со иштта оцу хьолахь хилча. ومن أن أؤخره, ас и тӀаьхьатоттучул а, хӀинца ахь соьга хӀокхахь марха ца кхабийча, хотя сан ницкъ а бу, тӀехаа говр а ю, кӀадлуш вац, хуьлуш ницкъ а бац, ас хӀинца ца кхаьбча, ас дӀатоттучул а, فيكون دينا علي, тӀаккха суна тӀехь декхар хир ма ду, мархин бутт дӀабаьлча, юха мархин бутт тӀебале декха дезаш, боху цо. أفأصوم يا رسول الله أعظم لأجري؟ И кхаба лаар шена, кхаба мегар дарий ша иза, я Расулаллах, боху цо. أم أفطر, я даста деза ша, иштта хьал далахь шегахь? قال, тӀаккха пайхамар боху цо шена, иштта расклад дина цо шена объяснить дича: أي ذلك شئت يا حمزة؟ Хьайна лаахь марха лаца, хьайна ца лаахь ца лоцуш дӀагӀо. Хьайна луъург харжа са шена, аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀинца оцу мархангахь хьо путник волу заман чохь хӀинца хӀара правило ю шуна, запомнить еш ю шуна. Сан кхидӀа хӀинца хьехочу юкъахь путаница шу ца хилийта. Путник ву хьо, новкъа ваьлла воьдуш ву хьо. Нагахь санна оцу новкъа ваьлла вахаро хьуна гӀийла еш яцахь, кӀадлуш вацахь, деш зе дацахь, хьайна лаахь кхаба, хьайна лаахь даста, предпочтение кхабарна долуш. Предпочтение кхабарна долуш гӀолехь ду хьуна иза. فإذا كان صاحب سيارة الأجرة, масалан, боху, таксист ву-кх боху, يشق عليه الصوم في رمضان, мархин баттахь марха кхаба хала хуьлуш ду цунна, في السفر, нах эцна цхьана гена воьдуш ву-кх иза, таксист. من أجل الحر, дукха чӀогӀа йовха йолуш. Баккъалла оцу СаӀудехь плюс 50, плюс 60 йовха хуьлу аьхка. Кондиционер латийча, а кондиционер хьан дика болх беш яцахь, шийла мохь тоха безачохь, цӀе санна бовха мохь тоха. Куьзга охьа а дахийтина, цхьа жима арара мохь чу кхетар бацара теша аьлча, оцу арара чу хьоькхуш болчу мохо вага во-кх хьо, плюс 60 йолуш. Иштта хьал хилча боху, масалан, فإنه يؤخره إلى وقت يبرد فيه الجو, арахь шел яллалца шен марха дӀатоттур ду цо боху. Даста йиш ю санна волу стаг боху. ويتيسر فيه الصيام عليه, тӀаккха шийла арахь хилча, и марха кхабар цунна атта хир долуш, дӀататта йиш ю цунна боху. والأفضل للمسافر فعل الأسهل عليه من الصيام والفطر, мусафир волуш волчу стага гӀолехь дерг шен хьоле хьаьжжина дар ду боху. Марха кхабар шена атта дуй, марха кхобур ду цо. Марха ца кхобуш дӀавахар атта дуй цунна, и шена атта дерг хоржур ду цо цаьршиннах боху. Хуьлуш хало ялахь. فإن تساوى فالصوم أفضل. Нагахь санна марха кхабар, ца кхабар цхьатерра дӀанисделлай цунна, хало хир йолуш яц, кхаьбча кхабалур долуш ду, то в этом случае марха кхабар гӀолехь ду цунна, тӀаккха фарз хила, ваджиб хила тӀедужуш дац цунна. ГӀолехь ду цунна и тӀаккха боху. لأنه أسرع في إبراء الذمة, и марха кхабарца тӀерадалар сихо хуьлу дела цунна. وأنشط له, цунна إذا صام مع الناس, нахаца цхьаьна кхаьбча тӀера даккха атта ду, наха деш хилча, цо деш хилча, дайло-кх цунна и дан. لأنه فعل النبي, пайхамара и дина дела, صلى الله عليه وسلم، كما في صحيح مسلم, Сахьихь Муслим чохь и ма-дарра хьадис. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال, цо элира: خرجنا مع النبي, пайхамарца арадевлира шаьш боху, صلى الله عليه وسلم، في رمضان, мархий баттахь, في حر شديد, чӀогӀа йовха йолчу дийнахь. حتى إن كان أحدنا ليضع يده على رأسه من شدة الحر, арахь дукха чӀогӀа йовха хиларна, коьрте и йовхо ца лалуш, коьрта тӀе куьг дуьллина дӀадодара шен и корта бага ца байча, оццул чӀогӀа йовха яра боху мархий баттахь. وما فينا صائم إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعبد الله بن رواحة, Ӏабдуллахь ибн Равахьа. И Ӏабдуллахь ибн Равахьа пайхамар воцург шайна юкъахь марха долуш стаг вацара боху цу дийнашка, оцу дийнахь. وأفطر صلى الله عليه وسلم مراعاة لأصحابه. И цхьаъ воцург вукхара массара, и цхьаъ, لأصحابه, и шеца вогӀуш волу асхьаб вац. Цунна хуьлуш йолу хало гина, шеца шех тара марха кхаба гӀерташ, цунна хуьлуш йолу хало гина пайхамар марха даьстира боху. Цунна и хало ца хилийта, шена хало хуьлуш йоцучарна. حين بلغه أنهم شق عليهم الصيام, и марха кхабар царна хала хилар шега кхаьчча. فعن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم, Джабирс дийцина ду, خرج إلى مكة عام الفتح, Макка хьайоккхучу шарахь, Макка хьайоккхучу заман чохь, Макка хьайоккхучу шарахь пайхамарца цхьаьна пайхамар сахьабаш а эцна Макка вахара боху. فسار حتى بلغ كراع الغميم олуш йолу метте кхаччалц дӀабахара уьш боху. فصام الناس معه, нах цуьнца марха кхобуш бара. فقيل له, тӀаккха цуьнга элира: إن الناس قد شق عليهم الصيام, хӀокху йовхонехь нахана марха кхабар чӀогӀа дазделла хьуна, царна чӀогӀа хала ду хьуна иза. وإنهم ينظرون فيما فعلت, ахь хӀун до хьоьжуш Ӏаш бу хьуна уьш. И хала доллушехь хьо кхобуш вуй, шайна мел хала далахь хьоьга хьоьжуш кхобуш Ӏаш бу хьуна и нах, элира боху цуьнга. فدعا بقدح من ماء بعد العصر. Малхбуза хан хиллачул тӀаьхьа хан яра боху, пайхамар элира боху, хьабаа и хи чохь долу кад аьлла. Хьа а баийтина, فشرب والناس ينظرون إليه. И хи царна хьалха уьш хьоьжуш болуш дӀамелира боху пайхамар. То есть шен марха дохийра цо. ХӀунда? Вай ду хьалха хьахийнарг дарий, шеца богӀуш болуш болчу нахана хало хуьлу аьлла шена хезча, марха дохийра цо боху, хӀокхунца ду иза. وفي حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه, Аби СаӀид ал-Худрис дийцина хьадисехь деана, أن النبي صلى الله عليه وسلم أتى على نهر من السماء والناس صيام في يوم صائف مشاة. ГӀаш гена некъ беш, боьлхуш болуш, довхачу дийнахьа, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьанна хи тӀе веара. ورسول الله صلى الله عليه وسلم على بغلة له. Мул олу гӀазкхийн маттара, мул олуш, верховой езда, верховой животное. Цу тӀехь вара боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар оцу хин йистехь саца а сецна элира боху, فقال: اشربوا أيها الناس. ХӀай нах, хӀара хало мала, бакъо ю шу, даста марха, элира боху, хи мала, элира боху Пайхамар цаьрга. فأبوا, Пайхамар молуш ца хилча, и нах бухкхийтира боху. Гуш ву царна Пайхамар ша молуш вац, делахь аша мала аьлла-кх Пайхамар. А Пайхамар омра мала аьлча, цо дозволено ду, Пайхамар суннат, цунна, цо деш долчу хӀуманца а ду, цо олуш долчу дешца а ду, цо магийна долуш долчу хӀуманца а ду. Цо цигахь царна дешца магийна-кх и хӀума. Уьш бухкхийтира боху Пайхамар ца мелча. فقال, юха элира: إني لست مثلكم, со шух тера ма вац хало ловш. إني أيسركم, суна шуьлчул атта ма ду, суна шул атта ма ду, элира боху. إني راكب, со-м хӀокху цхьана хӀуманна тӀехь ма вай, мул бохучу хӀуманна тӀехь ма вай ша, багӀла олуш ву. فأبوا, тӀаккха ца мелира цара боху. Пайхамарца болу лараман. فثنى رسول الله صلى الله عليه وسلم فخذه فنزل فشرب وشرب الناس. Оцу шен тӀехийна Ӏаш волу животничун тӀера охьа а воьссина, Пайхамар оцу хи тӀе а хилина, хи мелира, цо мелча тӀаккха наха а мелира боху. وما كان يريد أن يشرب, делахь мала лаьаш ма вацара иза боху. Шен марха шена хало ца хуьлу дела, Пайхамар кхидӀа кхаба лаьаш вара. Амма шен сахьабишна хуьлуш болуш болу бала, хало гича, Ша и ца деш, цара ца дешча, церан дуьхьа даьстира цо и боху. Царна и хало ца хилийта. وإذا كان المسافر يشق عليه الصوم, мусафиран новкъа вахарехь хало хуьлуш елахь, فإنه يفطر, цо марха кхобур дац, достур ду цо иза, точнее, лоцур дац цо иза, ولا يصوم في السفر, новкъахь марха лоцур дац цо, хало хуьлуш елахь шена. ففي حديث جابر السابق, ва хӀинца хьалхо хьахийна долу Джабир хьадисехь, أن النبي, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, لما أفطر حين شق الصوم على الناس, нахана хало гуш, нахана хало хуьлуш гича, пайхамар марха даьстира, قيل له, пайхамаре элира: إن بعض الناس قد صام. Оцу нахе марха дастийта царна хуьлуш йолу хало гича ахь и хи мелча, оцу нахана юкъахь тӀаккха марха ца деш, марха кхидӀа кхаьббаш бу хьуна, элира боху пайхамаре. ХӀинца ладогӀалаш. فقال النبي, пайхамар элира боху тӀаккха, صلى الله عليه وسلم: أولئك العصاة، أولئك العصاة. И нах Ӏеса хиллаш ма бу, и нах Ӏеса хиллаш ма бу, элира боху пайхамар. Шена кхаба лаьашна, оцу нахана хало ца хилийта, леррина оцу тӀера охьа а воьссина, шен марха дохийначу, цара массара а дохош хилча, оцу юкъахь массех адамо муха ца дохадо и шайга, и дохадайта, и рухса, и дозволенность шайга лелийта пайхамар и дина хилча, тӀаккха пайхамар Ӏеса хилла уьш аьлла. Оцу марха кхабарехь мела муххале бац царна, Ӏеса хилла уьш и марха кхабарца аьлла пайхамар, صلى الله عليه وسلم. وعن جابر رضي الله عنه أيضا أن النبي صلى الله عليه وسلم كان في سفر فرأى زحاما ورجلا وقد ظلل عليه. Цхьана дийнахь пайхамар, صلى الله عليه وسلم, новкъа воьдуш волуш, цунна цхьа гулбелла нах гира боху. Цхьана стагана гонахьа гулбелла нах гира боху. قال: ما هذا؟ ХӀун ду кхузахь хилларг, аьлла, пайхамар тӀевахча, قالوا: صائم, марха долуш ву хӀара, и марха ца дохош, самалдала охьаваьжна-кх иза. Иштта хало ловш хилла-кх цо и марха кхаба гӀерташ, чекхдаккха гӀерташ. ТӀаккха пайхамар цуьнга хӀун аьлла хьажийша? فقال: ليس من البر الصيام في السفر, новкъахь воьдуш марха ницкъ беш кхабарехь дика болх бац шуна, аьлла-кх пайхамар. Хьайн дегӀан иштта ницкъ беш, ахь марха кхабарехь хьо цхьа дика болх беш ву хьо моьттуш валахь, дика болх бац хьуна цуьнгахь, аьлла-кх пайхамар, صلى الله عليه وسلم. وإذا سافر الصائم في أثناء اليوم, мусафиро дийнахь марха лаьцна марха кхобуш ву иза, وشق عليه إكماله, и марха чекхдаккхар хала хилийкх цунна, мусафир ву иза. Шен кхабалур дац теша аьлла лаьцна цо шен хьал дика шена ца девзаш. إكمال صومه جاز له الفطر, и марха даста мегаш ду цунна боху. Бакъо ю цунна и марха даста боху. إذا خرج من بلده, марха а лаьцна, ша Ӏаш волчу шахьарера, городера ара а ваьлла, новкъа а ваьлла, дӀаволавеллачул тӀаьхьа билгалделира цунна шега и кхабалуш ца хилар, шена хало хуьлуш хилар. И марха дохадан мегий цунна? Мегаш ду цунна и дохадан. لأن النبي صلى الله عليه وسلم صام وصام الناس معه, хӀунда аьлча пайхамар марха кхебира, цуьнца цхьана наха кхебира, حتى بلغ كراع الغميم олучу метте уьш цхьанне кхаччалц. Цига кхаьчча, فلما بلغه أن الناس قد شق عليهم الصيام أفطر وأفطر الناس معه, вай хьалха ма-аллара, эцу кхаччалц Ӏуьйранна малхбуза хан тӀехъяллалц дӀабахана уьш марха кхобуш. КхидӀа уже нахана хала ду хьуна и кхаба аьлча, пайхамар ша доха а дина цаьрга дохадайтина дела. Оцо гойтуш ду вайна, хало хилча новкъахь марха дохадан йиш хилар, хьайн хьоле хьаьжжина. Къа а доцуш дохош ду шуна, вежарий. وإذا قدم المسافر إلى بلده, мусафира шен Ӏаш волчу шахьаре, городе цӀа вирзи-кх иза, في نهار رمضان مفطرا, марха а доцуш, цу дийнахь ша путник волу дела марха ца лаьцна цо, марха а доцуш, ша вогӀучу цӀа кхечи-кх иза, но де дӀадаьлла дац хӀинца. Масалан, малхбуза хенахь я делкъа хенахь цӀа кхаьччи-кх иза. لم يصح صومه ذلك اليوم, хӀинца дисина долу де дӀакхаьбчахьана тӀера долу шена аьлла, цо марха кхобий, ца кхобий, нийса дац иза боху. ХӀунда? لأنه كان مفطرا في أول النهار, и де долалучу заман чохь и марха лаьцна ца хилла дела. والصوم الواجب, ваджиб долуш долу, фарз долуш долу марха, لا يصح إلا من طلوع الفجر, малх хьалаболучу заман чохь дуьйна кхобуш ахь дацахь, и лоруш дац. ولكن هل يلزمه الإمساك بقية اليوم؟ Марха дацахь, Марха долуш и де долу дела, делкъан я малхбуза хенахь цӀа кхаьчча, и де кхидӀа яан ца юуш Ӏан везий иза наха марха дастаца? اختلف العلماء في ذلك, Ӏелам нехан цу хьокъехь, оцу вопросехь разногласие ю боху. فقال بعضهم, цхьаболу Ӏелам наха боху: يجب عليه أن يمسك بقية اليوم, дисина долуш долу де яам ца юуш Ӏар тӀехь ду цунна, цунна марха дацахь боху. احتراما للزمن, еза зама йолу дела, шена чохь яам ца юуш. ويجب عليه القضاء أيضا, мархий бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа юха мархий бутт тӀебалий, и марха декхар тӀаьхьа ду цунна. لعدم صحة صوم ذلك اليوم, и де марха кхабар цунна лоруш доцу дела. Марха кхаьбна санна цунна и лоруш доцу дела, цо и марха нигат лаца ца лаьцна дела. وهذا المشهور من مذهب أحمد رحمه الله. ХӀара дош, Ӏеламнехан разногласие ю элира кхой, хӀара дош Ахьмад ибн Хьанбалех даьржина долуш долу дош ду. وقال بعض العلماء, вукху Ӏелам наха боху, шолгӀа мнение хӀун ю цу хьокъехь? لا يجب عليه أن يمسك بقية ذلك اليوم, юьххьера марха а лаьцна и путник вогӀуш вацахьа, ша делкъан я суьйранна цӀа кхаьчча марха дастале цӀа кхаьчча, марха дастаца йолу периодехь марха долуш санна яам ца юуш Ӏар ваджиб дац цунна боху вукхара. ХӀунда? لأنه لا يستفيد من هذا الإمساك شيئا. И ца юуш Ӏийча хила пайда боцу дела. ХӀун пайда бу и ца юуш Ӏийча боху? لوجوب القضاء عليه, и марха муххале кхаба дезаш ма ду цо доькъуш важа мархий бутт тӀебале. وحرمة الزمن, и зама ша лераме зама ю наха марханаш кхобуш бохург, قد زالت بفطره المباح له أول النهار ظاهرا وباطنا. И марха ца кхобуш цо Ӏуьйранна дуьйна и марха дитина хилча, и меттахь и хьурмат бохург дӀа ма дели боху. Цундела цунна тӀехь дац иза боху. قال عبد الله بن مسعود, Ӏабдуллах ибн МасӀуд бохучо боху, сахьабичо, رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлда цунна: من أكل أول النهار, Ӏуьйранна яам йиънарг мила валахь, فليأكل آخره, де чекхдолуш юийла цо иза боху. أي من حل له الأكل أول النهار. Цхьа бахьанца, بعذر, шарӀо къобалдеш долу бахьанций адаман Ӏуьйранна яам яа меганай боху, حل له الأكل آخره, и де чекхдаллалц яа йиш йолуш ву иза боху. ХӀунда? Ӏуьйранна цунна бакъо елла долуш долчу хӀумано суьйранна бакъо луш хӀума ма ду иза. И де ца кхаба бакъо йолуш ву иза. وهذا مذهب مالك والشافعي ورواية عن الإمام أحمد. ХӀара шолгӀа дош аьлла болуш болу Ӏелам нах, уьш имам Малик ву, ШафиӀи ву, оцу Ахьмадах шолгӀа риваят ду, шолгӀа дийцар ду иза. ولكن لا يعلن أكله ولا شربه لخفاء سبب الفطر. Ша юуш, молуш хилар нахала доккхур дац цо боху, ойла юккъе охьа а хиъна, нехан марха а долуш яам юур яц цо боху. ХӀунда аьлча цунна и марха ца кхаба бахьана делла долуш долу хӀума нахана довзуш ма дац. О, нах, хьадуьйла, со яам юуш ву, со тахана путник вара, цундела со цӀа кхаьчча дела юуш ю бохуш, цо дуьйцур ма дац и цхьаьнгге. Цундела и ша шена и яам яа магийна долуш долу бахьана къайла долу дела, нахана хаа ма ца хаьа иза. Цундела нахана гуш юур яц, къайлахьур ду цо ша юуш хилахь боху шен чохь. فيساء به الظن, тӀаккха нахана и цо юуш гича нах гӀо ойла хир ма ю цуьнца, хьажахь, нехан марха ду, хӀара яа юуш лелаш ву. أو يقتدى به, я шен дош лелаш стаг и валахьа, цунах тера цунна тӀаьхьа база мега боху, хӀокхунна а мегаш хилча, вайна а мегар ма ду иза аьлла. Иштта хӀума ца хилийта, шена Дала бакъо елла долу хӀумангахьа къайла а даьхьа дийр ду цо и боху, нахала ца волуш. Иза ялолгӀа дакъа дара. القسم السابع, ворхӀолгӀа дакъа. Марха кхабарехь адамаша декъе ду, массех царах ворхӀолгӀа дакъа элира кхуьнца. المريض, могуш воцуш верг. الذي يرجى برء مرضه, шен цамгарах толур ву аьлла сатийса йиш йолу ву иза. وله ثلاثة أو ثلاث حالات, кхо хьал ду оцу стеган боху, хьажалаш. Цомгуш ву иза, делахь оцу цомгуш хиларх толур волуш цомгуш ву-кх иза. Кхо хьал ду шуна боху цунна. ХӀинца и кхо хьал чӀогӀа коьрта ду шуна, нийса кхета цунах. Хьалхара хьал. إحداها أن لا يشق عليه الصوم ولا يضره. Марха кхабаро, хьажалаш, марха кхабаро адаманна хало еш яц, я зе деш дац. Цу хьолахь муха ду цуьнан хьал боху? فيجب عليه الصوم, марха кхабар ваджиб, фарз ду цунна. ХӀунда? لأنه ليس له عذر يبيح الفطر. И марха ца кхаба бахьана дац цунна боху. Марха даста или ца кхаба шарӀо къобалдеш бахьана дац цунна. Хало яц хуьлуш, я ницкъ хуьлуш бац. Хьалхара дакъа дара шуна иза. الثانية, шолгӀа дакъа, шолгӀа хьал адамийн, цомгуш волу заманчохь толур ву аьлла. أن يشق عليه الصوم ولا يضره. Марха кхабаро хало еш ду цунна, ницкъ хуьлу цунна и марха кхаьбча. Делахь зен ца до цо цунна. Цуьнан хьал: فيفطر لقوله تعالى, цо марха достур ду боху. Къуръан чохь Дала боху: ومن كان مريضا أو على سفر, шуьга могуш воцуш хилларг, могуш воцуш нисвелларг марха долу заманчохь, мархи бутт тӀебеача, я новкъа воьдуш нисвелларг боху, فعدة من أيام أخر, кхечу дийнашкахь доькхур ду цо иза. ХӀоккхахьа, мархи бутт тӀебеача могуш воцуш верг аьлча, цу юкъа вогӀуш ву и могуш воцуш верг, хало хуьлуш волу дела иза. ويكره له الصوم مع المشقة, и марха кхабар нежелательно ду цунна боху, хуьлуш хало ялахь. Путать ма делаш, вежарий. ХӀоккхахь марха кхабар нежелательно ду цунна, нагахь санна и марха кхабарехь хало хуьлуш цунна ялахь. Вай хало ца боху шуна, жима мацвеллерий, жима кортазбаьллерий, и дац цу дика. Действительно хало хуьлуш. Когаш тӀехь лела ца луш, са малдала гӀерташ, давление хьалаюьйлуш, ва сахар хьаладолуш, ва цхьа ша гӀочу хьол тӀе а ваьлла цунна хало хуьлуш дуй действительно, то в этом случае цо ца кхабар ду цунна, цо и марха кхабар нежелательно ду цунна боху. لأنه, хӀунда, لأنه خروج عن رخصة الله تعالى وتعذيب لنفسه. Шена Дала елла йолуш йолу бакъо цо ца лелайо дела цигахь, а Дала елла йолу бакъо иза марха ца кхобуш Ӏар ду. Цул совнаха шен дегӀана ницкъ беш Ӏазап луш ву иза боху, оцу холчу хӀиттош шен дегӀ. Дала елла бакъо йолуш хьайна ца кхаба. وفي الحديث, хьадисехь деана ду: إن الله يحب أن تؤتى رخصه, АллахӀан деза Дала Ша елла йолу бакъонаш лелаяр шен лайш, كما يكره أن تؤتى معصيته, шена Ӏеса хилар наха, шена Ӏеса хилар нах ца дезарх терра. Хьо АллахӀан Ӏеса хила муха ца лаьа? Иштта АллахӀан лаьа боху, Дала Ша хьуна елла йолуш йолу бакъонаш лелаяр, ахь уьш тесна юьтучул а, хӀара бакъо ю Дала хьуна елла. Ницкъ хуьлуш, хало хуьлуш буй, хало хуьлуш дуй хьан дегӀан, хьоьга марха ца кхобуш Ӏар гӀолехь ду боху. Иза АллахӀан гӀолехь хета боху. الثالثة, кхозлагӀа хьал: أن يضره الصوم, марха кхабаро ницкъ барал совнах зе деш ду-кх цунна могушаллина. ХӀинца ахь марха кхобий, мархи бутт тӀебеача, хьан дегӀан зе дукха хуьлуш. Хало хилар ца боху вай, зе хуьлуш ду хӀоккхахь уже. فيجب عليه الفطر, и санначунна ма марха ца кхабар ваджиб ду боху. И марха кхабар в основе ша ваджиб ду дуй? Нагахь санна и марха кхабаро хьан дегӀан зе деш далахь, и ца кхабар ваджиб ду кхунна тӀехь. ولا يجوز له الصوم, марха кхабар мегар дац цунна боху. لقوله تعالى, АллахӀа Къуръан чохь боху дела: ولا تقتلوا أنفسكم, шайн догӀмаш шайна зе дарца ма дойийла аша боху Дала. إن الله كان بكم رحيما, АллахӀ шуна шух къинхетам беш ма ву. Кхечу аятехь боху Дала: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة, шаьш шайн догӀмашна зе дарца шайн догӀмаш хӀаллакдаре ма дохкийлаш. ХӀаллак ма дойла аша шаьш шайн догӀмаш шайна зе дарца. Оцу аяташ кӀел догӀуш ду иза. Пайхамар дош а ду, صلى الله عليه وسلم: إن لنفسك عليك حقا. Ахь хьайн дегӀан дӀадала дезаш хьакъ ду хьуна, боху пайхамар. Оцу хьайн дегӀан дӀадала дезаш долу хьакъашха ду хьуна: أن لا تضرها مع وجود رخصة الله سبحانه. Ахь хьайн дегӀан зе ца дар Дала хьайна и зе ца дан елла бакъо йолуш. Иза хьан дегӀан дӀадала дезаш долу хьакъ ду хьуна, боху пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Кхечу хьадисехь ма боху пайхамар: لا ضرر ولا ضرار. Ай хьайна зулам дар дац, ай хьайна зе дар дац, я кхечун зе дар дац. Бусалба динехь ай хьайна зе дан йиш яц, я кхечун зе дан йиш яц. وإذا حدث له المرض في أثناء رمضان. Дехьа довлий, хьалха шу дика кхетта хьожа вай кхаа хӀуманах, кхаа хьелах. Хьалхара хьал: أن لا يشق عليه الصوم ولا يضره. Нагахь санна адаман хало хуьлуш яцахь, и марха кхабарехь, я зе хуьлуш дацахь, цигахь муха элира вай? Цунна тӀехь хӀун ду? Важиб ду марха кхабар. И хьалхара хьал ду шуна. Нагахь санна марха кхабарехь адаман зе хуьлуш дац, но хало хуьлуш ю. ТӀаккха цунна хьолехь хӀун ду элира вай? Марха кхабар нежелательно ду элира вай цунна хьокъехь. Элирий? То есть хьарам дац цунна марха кхабар, но нежелательно ду цунна. Амма хьан дегӀан хуьлуш хало ницкъ а балахь, ахь хьайн дегӀан зе деш далахь, то в этом случае марха кхабар хьарам ду хьуна. Иза кхо хьал обязательно хаа дийш ду шуна. وإذا حدث له المرض في أثناء رمضان, мархий баттахь адам цомгуш хиллехь, وهو صائم, багахь марха а долуш цомгуш хилийкъ иза. Лаьцна цо марха, багахь марха долу заманчохь цомгуш хилийкъ иза боху. وشق عليه إتمامه, и марха кхидӀа ца кхабало цунна, оцу цамгар бахьанехь. ЧӀогӀа корта лазабаьлла цунна, са ца тохало цуьнга. И дукха чӀогӀа лазабаьнна корта хьала ца айбалуш, гӀочу хьолан тӀехь, слегка корта лазабалар дац шуна иза. Вай корта лазабалар аьлча, цигахь цхьаболу нах кхета мега, оцугахь цо корта лазабаьлча мегар дац ма бахара, дон марха кхаба. ХӀан-хӀа, и корта дукха чӀогӀа лазабалан, ши бӀаьрг хьа а ца баьллуш, адам хьайга дистхилчий новкъа хуьлуш, цхьа гуттар чӀогӀа корта лазабаьлла хан ю шуна иза. Кхетий шу? Мигрень хуьлийла иза, я кхидолу хӀума хуьлийла иза. Марха лаьцначул тӀаьхьа лазабаьлла-кх цунна и корта, я марха лаьцначул тӀаьхьа хилийкъ и цомгуш. جاز له الفطر, марха даста йиш ю цунна, дохадан йиш ю цунна. لوجود المبيح للفطر, и марха даста бакъо луш долу хӀума цунна тӀехӀоьттина дела. Иза цомгуш хилар ду. وإذا برئ في نهار رمضان وهو مفطر, марха дац цунна, марха дац цунна, цомгуш ву аьлла ца лаьцна цо иза, делахь дийнан делкъахь дӀатийкъа цунна луш болу кор. Я и цамгар дийнан делкъахь дӀаелийкъа цунна. ХӀа, хӀинца-м со тоха ма вели, аьлла, кхидӀа марха кхаба чекхдаккха дезий цо и де? Лаьцна дац цо иза. Но товелла иза, кхидӀа чекхдаккха дезий цо и де боху. لم يصح أن يصوم ذلك اليوم, и де кхабар цунна нийса хир дац кхидӀа. ХӀунда? لأنه كان مفطرا في أول النهار. И де долу заманчохь дуьйна марха лаьцна воцу дела иза. والصوم واجب، والصوم الواجب لا يصح, фарз долуш долу, важиб долуш долу марха нис хуьлуш дац, إلا من طلوع الفجر, Ӏуьйранна дуьйна ахь шен лаца дезаш долу хенахь дуьйна и лаьцна дацахь. ولكن هل يلزمه أن يمسك بقية يومه؟ Вай ма-аллара, иза хьалхо элира-кх вай, и ларам беш и кхаба деза я ца деза, Аллаху аӀлам, дика хууш верг Аллах ву. И де хьан марха дацахь, оцу дин лерам бо бохуш, кхидӀа и ца кхобуш Ӏар, и дош чӀогӀа го вайна цигахь. وإذا ثبت بالطب, хӀинца хьажалаш. Лоьра агӀонгахьара сацам бинехь, أن الصوم يجلب المرض, и марха кхабахь хьо цомгуш хир ву хьуна, я хьо цомгуш хир ю хьуна аьлла кху лоьро стаге я зудчуьнга, бусулба. أو يؤخر برءه, я ахь и марханаш кхабахь, хӀара хьан цамгар тоялар тормозить дийр ду хьуна. Ахь кхобуш долчу мархано хьан лечени сацор ю хьуна, хьуна гӀоле хилар соцур ду хьуна аьлла. جاز له الفطر, марха ца кхаба бакъо ю цунна боху. محافظة على صحته, шен могушалла ларъеш. واتقاء للمرض, оцу цамгарах лара а вала. فإن كان يرجى زوال هذا الخطر, и кхерам нагахь санна дӀабер болуш кхерам балахь, انتظر حتى يزول, и кхерам дӀабаллалц собар дина ца кхобуш, ثم يقضي ما أفطر, оцу мархий баттахь ша ца кхобуш, и кхерам бахьанехь дитина долу марханаш важа мархий бутт тӀебалий доькхур ду цо. وإن كان لا يرجى زواله, и цамгар я и кхерам дӀабалар гуш дацахь, فحكمه حكم القسم الخامس, вай пхоьалгӀачу дакъехь хьахийна долуш долчу стеган долуш долу хьукм ду цунна. يفطر, достур ду и марха, ويطعم عن كل يوم مسكينا, хӀора мархий цӀарах цхьа миска стаг вуза а вийр ву цо. Кхеттай вай цу уроках? Ца кхеташ хӀума дуй вай цу хаттарах? الحمد لله رب العالمين. Оцу тӀехь вай ворхӀалгӀа урок ерзайо вай.